Chini Block President Abhijit Tripura, bono yaphai rinai. ADC ni Borok Thumung Panda, bo chini Autonomous District Council ni. Tini hai jora chwng 52 bosor otikrom khlaikha, rajnitik khlaiwi. Mungsa manliya, chini Tiprasarok, jodio bubagrarok, o hano sason khlai phaimani chini yokjak ha, chini yokjak dopha jodio hwnkhe khai proshno phaio. Chwng chini laibumano chwng uklok phaising nahar khe chwng saimano. Srai srai nugo. O hao Jisu Khristo achaimani tini bai 2022 bosor choli tongo. Oboni tai 200 bosor swkang joto o Tripura rajyono, o Tripura hano, o Tiprasa bosongno jodi chini bubagrarok rule khlai phaio hwnkhe chwng bwswk jora tei gwnang. Chini kunu obab kwrwi. Omo ani kunu bukhukni bwsaya, omo ani kunu bukhukni kok ya, takhuk tei bukhuk song. Moni proman tongo chini thani o tabukbo kwmai maya, itihas kunu din kwmai maya. Je dino, je hani, je jatini itihas kwmao, o dino, o jati, o somaj pura bilupto wngo. Moni bagwi chwng Tiprasa tini oroi poroi wngwi tongmani bisingtwi phano, chini bubagra rik samani bisingtwi chwng thansa wngwi chwng tini khorang tisalai tongmano wngkha, kenona chini itihas, chini sakki riwi tongo. Tini aboni proman ang kisisa songkhipto babe sanai udahoron riwi. Chini bororok Tiprasarok rang puisani obab kwrwi, buini ha rogo tambai rang snamla. Kagojni rang, tabuk chwng Bharat bai merger agreement khaimani pore chwngbo kagojni rang ma twikha. Ebong sei rajono amol rogo buini dophani rang bekai sor kuthungni rang. Chini Tiprasani rang bekai abo emon manwi bai snamjak, ruphai hinwi ruphai. Ruphai. Abono chini bororok samungo se nangjakya.